All right. Manibulise ke kubo bonke ababukeli beVelisa TV channel. Ndixolise kakhulu sasinexesha elide singasabonani. Ya ke lixesha esilifumanayo ke eli kwinkqubo ethi reality show, truth and reality show. Ya ke andodwanga ke bakhona abapostile Nkosi yam nabo bazawuvela malunga nokuba bephefumla phaa naphaa. Kodwa ke namhlanje i-title esiza siyiphethe i-title ethi zeziphi izinto ezibangela into yoba igospel kube kanti iyamoshakala. Zeziphi izinto ebekunoncedakala xa bekunothiwa siyazilungisa as ama-Christ believers egameni lenkosi. Ukanti ke ungayindawo ndiyacela ke uba ngaba usekufutshane wena sobukela uxelele nabanye nje ubaxele uba yeyi sekushubile sekonakele kuhlala. Truth and reality show seyiqalile kanti ke kule nkqubo sizimisele into yoba sithethe amaqiniso wodwa. I don't know to lie. So sezona zinto ezingamandla endifuna uba nibe ready kakhulu ngazo ezo because inyani kuthiwe yiyo ezawukhulula umntu. So ke simalunga naloo nto ke bangcwele egameni lenkosi. Truth and reality show yiyo ke esiqhuba yona namhlanje. Umba esiphezu kwawo uthi zeziphi izinto esingazenza ukuze kube khona impumelelo ivangeli yangoku. Zeziphi izinto esizibonayo ezenzeka nezibangela into yoba igospel kube kanti iya iba secaleni kude kuredyuseke nexesha lobukhona bukaThixo ngaphakathi emabandleni egameni lenkosi. Ukanti ke masithathe ke izitambo ke okokuqala ke sizixhose umntakaNtekulu madoda akaphefumle phaa naphaa egameni lenkosi. MntakaNtekulu mandibulise ndikwamkele enkqubeni namhlanje khawufumane elo thuba nawe. Amen. Mandibulise ilihle igama lenkosi uJesu Kristu. Haleluya. Ya. Kule nkqubo ke ye-Truth and Reality Show izinto ndifuna uvela nje phaa naphaa. Yes. Into engamandla kahle kahle ezibangela igospel ivangeli yonakala kule mihla. Ya. Ngoba into yokuqala kukuthatha izinto zangaphandle sizise phakathi. Okokuqala, okwesibini senza ngokuchasene nomthetho. Ya. Ngoba ngoku abantu ivangeli kaKristu ngoku abantu bathi asaphile phansi komthetho. Kanti ilizwi kaThixo ukukhululeka kwenu bangabe lithuba enyameni. Ngoba ithi iBhayibhile baqalekiswe bonke abo bangahlali ezintweni ezibhalwe encwadini yomthetho ukuba bangaze baba mabazenze. Apho namhlanje sibona ithi iBhayibhile masingamisi okwehlabathi. Eyokuqala into ebangela kumoshakalo eyokuqala zachwechwa nethomoyi kunxiba ibhulukhwe enkonzweni. Abe uThixo sithi umuntu omsiza makanxibe into yempahla endoda wena nendoda makanxibe impahla yendoda. Abantu banje bangabasisekisi phambi kwaThixo. And xa senza njalo sichasana nomthetho kaThixo ngoba kumele senze sibuyele kwivangeli yakudala. Eza ngoku ezibangathika suke imisebenzi yamandla singenze ibandla because uThixo akakwazi ukuhlala apho kumdaka khona. Ngoba bathi abantu ngoku uThixo intsindisi ngaphakathi kanti lena iqale ngaphandle. Ithi masikhonze ngemizimba yethu. Ngoba ithi iBhayibhile anazi na ukuba imizimba yenu iyitempile kaMoya Oyingcwele. Abantu ngoku sebezenza ukuthanda kwabo ndingazi naba owuphi na uMoya Oyingcwele abamamkelayo bona xa bangazuva because xa wakwazi ume epulpiti unxibe isikipha esifutshane xa uphakamise isandla kuvela uboya unxibe isikipha uphinde ufake i-makeup. Zezinto uThixo ezibangela thina angabikho ebandleni naxa ungathethwi kwanyani ngoba ithi izwi niyakuyazi inyani iyakunikhulula. Xa izwi inyani zingazuyithetha nabandleni ngenxa koba kuthiwa sibuso magcwale ngoba ekugqibeleni umntu ngamnye uzaziphendulela phambi kwesihlalo siwahlulela. Xa singazuyithetha inyani ebantwini sizawuphendula phambi koThixo. And yonke into esiyenzayo emhlabeni yabhalwa kuba ngaba ngathi ngoku le ingathi kudlala lento ithethwayo ngoba umntu ngamnye uzawuphendulela. Imele inyaniso ebandleni ithethwe
singabusi kuma wabagcwala abantu ababe abantu besichabana bebheka esokhweni inyani ngixesha kwazogqibela kumele sithethe inyani njengoba injalo ingafihlisi and ilizwi likaThixo singalikhohlakalisi sivakalise sithethe inyani ngokwehlako zikaThixo noba inyani ngasivakalisi kodwa sivakalise ngokwehlako zikaThixo ngoba khona inyani oyithetha kanti awukhuphi umoya uyithetha kuba ufuna ukugxeka kodwa inyani mayithethwe inyani silungisa ivangeli kaThixo siyewe eza ngoku ento siyagxeka ngoku abantu ngoku sigxolela ngabantu ababheka phi athi umuntu esebeyawuthile bheka i-boyfriend ngomse ubuya akusho team aemsa eqondeni ubungcwele bukaThixo ngeke buhlala because umoya engcwele akanyamezeli into engayiyo kanti uba zinohlala sense kuye kulaa vangeli ibhruku ke siseke kwa-worship team abantu bangosiza ibhruku make siyeke sibuyele nalapha kuthi bobhuti ke sijonge isinxibo sethu akwazi ukuthi umuntu onxibe ephisileyo ume phambili uvele indawo esapho zavela masinxibise ngokudilise ngokufanekileyo ukuze umoya engcwele ahlale ebandleni xa singazuthetha olonyaniselo ngoba ngokuba xa ubaxela inyani bathi abantu uyabajaji kanti inyani yamkhulu umntu yona inyani emkhulisa umuntu engazumsa phi esokhweni ngoba ngoku amabandleni amaninzi ubuso magcwale babe abantu bebheka esokhweni kanti kumele sithethe abantu bafundiswe zezo ndawo ezo zingamandla ezibengifuna uziveza kahle kahle ngoba because ivangeli ngukaKristu ngoku yonakele kodwa ngenxa yosebesekhona nabo yona inyani sizoyivakalisa inyani yona bakhona bazothi hayi siyajaja ngale nto senza ngoku bakhona bazoyikhabela apha kodwa abo banenhliziyo yobumva banendlebe zobumva noma uzayikhabela umuntu ayikhabele kude elo inyani ivile inyani uzawuphendulela phambi koThixo akho nto yonke into esihamba emhlabeni siyabhaka phansi nantoni na esingayenza esiyenzayo ngoba ngoku indaba yebhulukhwe yona ndithathe uyiqinisa kakhulu indaba yebhulukhwe i-makeup akwazi ufake ibhulukhwe ufake iruju ebomvu ufake into enzipho ume phakathi kwabantu ngephi levangeli ishumelayo ngoba uThixo le nto enhle uzichasile uThixo uzichasile uThixo ngoba most ngoku sesifaka ngoku nene ababhuthisisi ngoku abantu abangoku azenzi sise kwayinto abazidabana baphambene umuntu ngoba iBhayibhile abantu abanjalo bangasikisi uThixo kodwa ngoba bayathathwa ngobamiswa phakathi kuphi worship team mama worship team mama worship ngoba spread umoya ukuthi abantu phakathi ebandleni zezo ndawo ezuThixo engasifuni yezo ndifuna umbukele emakhaya usumamele uzungayithathi ecaleni zokuba uyajajanjwa siyalungiswa because ivangeli kwensuku yonakela kakhulu yonakela ivangeli kule mihla abantu benza ukuthanda kwabo awusenzi ukuthanda kwaThixo ngoku ngenxa yokuba umuntu athi ivangeli uThixo ujonge inhliziyo ewe jonga kodwa izinxibo masibonakale ethi malukhanye ukukhanya isolweni phambi kwabantu ukuze abantu bayibone imisebenzi emihle ukuze badumiswe yena uyihlosi emazulwini ngamanye amazwi simele senze intando kaThixo singenza ukuthanda kwethu sivume umoya engcwele ukuthetha phakathi kwethu size umoya engcwele phakathi ngoba ngoku bathi naye simkhonza ngowaphakathi angamphana ngaphandle mayibonakale le nto kuzanjani kumele le nto ibonakala ngaphandle ukuze abantu ngoba siwe singumzomo phezu komntaba sityewe ehlabathi ngoba xa singoku somnxiba njengomahosha ngoku ibuphi obungcwele apho zikhona into eziyingozi esizenzayo thina esicikizile uThixo uThixo uyazithanda singazenza ngoku ngenxa yokuba sifuna ukonwabisa abantu kodwa uThixo zinamasikisi ngala mazwi anamazwi amaninzi ukudlulisa nje loo ndawo ndiyabulela tata kakhulu amen haleluya hayi ke mbukeli wathi apha ekhaya uzivele
umpostile sitsho Nkosi yam ecacisa ngodaba olubalulekileyo kakhulu okokubana zintoni ezibubungozi nezenza kube kanti kuyonakala evangelini. I don't want to lie. Noba kunjalo ke sisaqhubeka siyaphambile Nkosi yam. I don't want to lie. Siyaphambile and sijonge intoba uThixo ke esasinceda sisaqhubeka siyaphambile. Sike sifumane ithuba noba sike siyojonga napha kumntakazana okokuba yena mhlawumbi inoba uphethe ntoni kwela cala lakhe balo umntu ngamnye ukhona into aziphathiswayo xa sidibana apha kulo mcimbi ke uba senza umcimbi wasezulwini njengoba sisenjeni sivakalisa worldwide ngoku mbukela apha ekhaya ungalibali ubukele iVelisa TV channel uhleli ne-hoster yakho oyithandayo utata uNtaningi siseNothem ke apho sisazaza sihleli khona ngoku apho iVelisa TV channel izinze khona ukanti ke make sithathe intambo ke ngoku ke siziphosele kumntakazana Nkosi yam sike sive egameni lenkosi. Mntakazana ingaba wena mhlawumbe zintoni oziqondayo into yokubana ngoku ungabe uziphefumule phaya naphaya nje egameni lenkosi uThixo ekunceda ke kumazwani kwe uba ukuthi ukubhilda malunga nondonakelelo siubona wevangeli emoshakala ukhathathelo thuba na uhlomle phana pha egameni lenkosi ba ukhathathelo thuba. Haleluya. Amen. Mandibulise kubangcwele, ndibulise kutata asiqhubela inkqubo iVelisa TV channel, ndibulise kubabukeli ababukele iVelisa TV channel. Yes. Igama lenkosi. Haleluya. Hallelujah. Apha ke sekuthethiwe ngezinto ezirongo emele ukuthi azenziwa. Yes. Xa ulikholwa. Yeah. Ndizongeza nje andizibamde kodwa ke utata lona kwizinto esezitshilo ngoku. Yes. Okokuqala zonke izinto izulu okokuqala liyasetyenzelwa. Yeah. Awuyiwa mahala ezulwini. Yeah. Le nto lena ndifuna ukwenza umzekelo ngemali esetyenzwa phi emsebenzini. Yeah. Xa usiya emsebenzini oko ungene nama-overtime ifana kanjalo nokuthi imali e-overtime uyayithola. Yeah. So ke ndenza umzekelo ngale nto ukuthi okay funeka uwenze kanjani uze uzingene izulu. Izulu liyasetyenzelwa alingenwa mahala. Yeah. Awukwazi ukuthi uwenza into zehlabathi ungene izulu. So kufuneka uthini uqale usebenze entini izulu usebenzele usaphila. Ungayi ezulwini for feel ucinga usebenze. Apha ke uqala utata apha semenshine into ezininzi. Ulikholwa awukwazi unxiba kanjeya ngendlela lesetshiwo into ezifitsayo endlini yenkonzo. Yeah. Xa ulikholwa uqala uyanyaniseka phi ngaphakathi. uNkulunkulu usetsha intliziyo yakho ayibone ukuthi ikuphi. Xa mandithi lenza umzekelo ngantoni ngoba honest. Yes. Honestly speaking, if ever uyayiva le nto ndiyitshoyo funeka ube honest kuNkulunkulu. uNkulunkulu akuthini akubone kakuhle uba oh umntana ndoni usenyanini ungazi apha ube lapha phakathi kwethu kanti all along unalaa kuthiwa yibhabhalaza. Ugqiba uzoma apha ume phaa ngaphambili uyo-emsa kanti all along unebhabhalaza. Thina asikuboni uNkulunkulu uyakubona uNkulunkulu asibuyazi thina ke kodwa uNkulunkulu abequmba akayithandi le nto. Akayithandi uThixo amnandelwana. Ewe so kufuneka ube honest ungase-emseli unebhabhalaza usinda inkonzo. uNkulunkulu angeke ayithande loo nto leyo uzoba nenyika imehlo wathi lo mntu luna uzibona ubethwa wedwa. Thina sibe singayazi loo nto leyo kanti funeke unyaniseke uqala uhlambuluke abone uNkulunkulu okay lo mntana lona ndizompromotha sona. Yes. Awukwazi upromotheka kwinto kaNkulunkulu ungasebenzeli. Lento ndithi izulu alingenwa mahala. Yes. Masebenzele izulu anditsho nam ukuthi ndi-perfect. Yes. Mara nam kuyakhona izinto endiqondayo ukuthi zikhona ezindibethayo. Ungathi mbukeli ayiwanda yena unjani njengoba sixelela kanje kodwa ke ndizama ukuthi mbukeli apho zilungise sebenzela uNkulunkulu ngendlela nje ecacileyo. Sendiba sendishilo andizibamde ke ndiyabulela tata ngethuba ondinikele lona ukuthi ndiphefumle. Enkosi. Amen. Nkosi yam umntakazana nizivele bagcwele esitsho naye pha ebaliso kokubana ngeziphi izinto ezingamandla nezibaluleke kakhulu ekumele into yokubana sibe kanti siyazenza Nkosi yam egameni lenkosi uJesu. I don't want to lie. Ndingatsho nje ndithi kwixesha langoku ungayindawo siyebuya nesiqingatha sesibini sisaqhubeka nenkqubo egameni lenkosi uJesu. Kwixesha langoku ungalibali uhleli naye ke uNtaningi
andindodwanga ke ndikunye nabo abapostile ngivelisa TV channel kodwa kwangoku sisake sithathe lithuba kuqala sike sibaleke sibheke ngasevenkileni siyabuya kwangoku ungayindawo siyabuya nje egameni lenkosi uJesu siyabuya ungayindawo unganyakazi uba uyayazi into abantu ubukela ivelisa TV channel zazele uxelele nabanye okokuba nabo bakwazi ukuzifumanela lithuba lokuba babukele egameni lenkosi. God bless you. Ungayindawo unganyakazi invite abanye nje nizobukela nonke egameni lenkosi. Siyebuya manje. Hi, Mr. Malapo, Quality Assurance Inspector. Oh, okay. Take a seat. Oh well, welcome back mbukeli apha ekhaya. Masiphinde futhi sithathe lithuba sibulise kubo bonke ababukeli beVelisa TV channel ukanti kuhleli nayo Ntlaninge njengoba senitshilo nathi andodwanga ndikunye nabo ke abapostile apha ekhaya. Nkosi yami siyaqhubeka ke sikulo msebenzi siwenzayo wokuvakalisa indaba ezilungileyo into engamandla nebaluleke kakhulu ukuba namhlanje isihloko sithi ingaba intoni eyenza ivangeli ukuba mayingakwazi ukusebenza kakuhle okanye makube khona izinto ezidemonic esizithanda ukwanda kakhulu emabandleni ngoku njengoba sibona kumaxesha wangoku egameni lenkosi. Okanye ke ndizawuphinde ke ndinike ke i-guest esinazo namhlanje umntakaNtenkulu nomntakazanqa baphinde bafumana amathuba nje bathi vandla babegqiba abo babe sibevalelisa ke egameni lenkosi. Unganyakazi ke ungayindawo egameni lenkosi. MntakaNtenkulu khawufumane nawe egameni lenkosi uJesu kuphinde futhi uthi qabuqabu phaya naphaya egameni lenkosi kwenzela into babeve ababukeli bayekhaya okokuba zintoni zokugqibela onozitsho kubo emveni koko ke ngokube sobuya ke uvalelisa egameni lenkosi. Khawuthathe lo thuba bawo. Amen. Maphimbulise. Yes. Babukeli wakhaya. Yeah. Njeba ke besechiko kwaqala ke azintoni ezibangela ivangeli yonakala kule mihla esiphila kuyo. Yeah. And kwabeke uThixo ejethile ngabo bakwenzeka into ezinje. Yeah. And into ezibangela evangeli yonakale oqala kwalento into Ncebe lento into ezivela isiqongo zinto zama-devil worshipper ezo ezichasene nomthetho kaThixo ezingamasikizi and nendlela esithetha ngayo ngoba zamntu akukwazi and usibini akwenzeki kufanele uba umzalwane wenzele thina phakathi ukubona thina kodwa emfihlane ukuphila uphila njengomuntu osehlabathini kanti lena akumele uphile unxibe kahle njengoba ubona thina kodwa xa usendlini unxiba njengomarhosha le nto kumele uyiphile enkonzeni uyiphile nasendlini ekhaya ungayenzeli bantu ngoba abantu ngeke bakufake esubini umuntu siphele umuntu uzikhonzela usindiso nomphefumulo wakhe i-salvation yeyakho yethu umuntu eyakhe so kumele kunento kumele sirejecte siphume kwabantu abangakholwayo singahlasi kwazithi sikholwa sihambe sonxulumana so sima sesithixweni uthi usindisiwe mntu yokwenza isithixo
ekwenza imiqomboqo ofike ekhayeni lento mama uphuma kwazi uthi usapho even noba awuzuzi imasa akwazi usapho ukhupha imali yakho uthi usuthi uyancedisa lapho uyafuna ba uthi mabenjana imali kunento kumele uzithathe nomzalwane ucwesele kuzo ewe khona sometimes ezinye izinto ewe noba kuthiwa noske ugxothwe kokweni ngenxa yevangeli ngoba ithi kuyawusiza ukufumaniswe lonke kodwa eqhabeleni ulahleka ukuphefuna kwinaphakathi kunezinto esizichase thina ento ewe ithi iBhayibheli wathi esibafundi bakuye uyalikhumbuza izinto enizithethe aphinda nifundise ewe zikhona ezinye izinto ezingabhalwa eBhayibhelini kodwa esiziva ngomoya ongcwele ngoba abantu bathi abantu hayi zange ibhalwe eBhayibhelini kanti umoya ongcwele lokuthi khona for uba asifundise izinto ezingabhalwanga pha abantu bathi hayi abantu bahamba ngokwebhayibheli ixesha eninzi kanti khona ezinye izinto ezimoya ongcwele azithethayo ezingabhalwa eBhayibhelini xa ngumzalwana asiguqise sayeka totally immediately umamkela umoya ongcwele yahlukana nezinto akwazi ukuphila njengomntu ongakholwa ikholwa makubekho umahluko phakathi komntu okholwayo nongakholwayo ukuze nabangasintswanga bayibone indlela yakhe ihambo yakho ithi zenzele nemizila kwenzeke noba somkile kwehlelo uzukhumbuleke ngemisebenzi emihle ngoba kwazi umntu abantu bangakholwa bakubone uhle nabo endlwaleni ushera nabo itafile pha ubuye ke ngomso uzoshumayela uzosiculela lapha sinukisela ngomkhoba ngotshwala kumele usohluke pha kubo ebantwini abakholwayo senze imithetho kaThixo and kufanele into ezixhwele zizinto ezisuka apha ezo ento ezethomoya ukhalisa impembe phakathi enkonzweni umoya usiphethe umoya wokuqina zizinto ezisuka apha ezo sabantu bakunxiba isikhipha phakathi enkonzweni kodwa ithi mama nxiba ngokundilisekileyo ewe uzibawuthi hayi zange ibhalwe kuthini eBhayibhelini umoya ongcwele uthini lo uzumamkele phakathi lokuwe ngoba uhlobo lolophi lomoya ongcwele umamkeleyo ngoba kumele silohlule ilizwi lenyaniso naso iBhayibheli abantu babaleka kwimfundiso zenyanga babaleqa kwimfundiso zendimoni ngoba abantu ngoba inyani bayifuna abantu baphila bafuna ukuphila ngozithandela kanti ngoba sona emhlabeni siyafuna ezulwini kodwa sikwazi ukuyigcina imithetho yakhe uthi ukuba niyalithanda igcine imithetho yami sema senze imithetho kaThixo siyayibona ivangeli yokubonakele ngoba kusekugcwele abaprofethi okuqoka lona ihlabathi lona ngoku selipheleke esiphelweni ilanga lona litshonile uyobuya uYesu usabambela ubhiya uyobuya uYesu usebhizi usahlelene nendoda yakho phane kumele usiphile senze into kathi segcine imithetho kaThixo ngamazwi ango enifuna babukeli enifuna ukuvalelisa ngawo ukuba uThixo ke ukuba uThixo ke anigcine njengoba sikule nyanga njengoku abanye abazowa kodwa ndizothi kuwe namhlanje khawubambelele mani uThixo ndizothi bambisiso nakho ngoba ndiyeza masinyane khawuvumi mani lenyaka kumphoqa uSathane khawuphoqa uSathane wenze lento uThixo ayifunayo ngoba kuncedini wenzela abantu kodwa qibile ukubuya izapha iqanya wena kule nyanga esiphithiphithi make sihlale senzeni into kaThixo singakhonzi unyaka wonke 11 months okanye sohlulwe inyanga enye ngoba ubumnandi balapha emhlabeni kuphela make senze sibuyeleni kwivangeli yakudala ivangeli kaKristu leyihlukanisa umuntu nesono senzele ke senze umuntu omtsha akaphile kungcwele akhe ame ngento zabo ngoba inyama inceda kancane inyama ithi babe inyama ithambile umoya nentumakalelo
Yeah. akasenzeni into kaThixo senzeni ivangeli sibuyisele ivangeli yakudala ke Yeah. sime uthi umzalwane ubhizi uyatrima akwenzeki uzona umzalwane unesicuba nenjibha Nenjibha. kodwa uphinde uyavuma ephapha phambili ube uthi ulithe sisathi ngaloo ndawo injibhabha le ndandivamise uva kuthiwa yilatika yilento kumdlantombi umdlantombi uthi wena uzodla intombi wena apha enkonzweni wena uzodla intombi bazotshama izotshama endaweni sebezivakalisa emadoda orhala mos fire moya ugcwele nomabani loo nto ayithi most yabe-eliters ngoku seziqhasa ebandleni ziyaqhasa ziyamithisa ngalapha isiteam zinabantu ebusuku apha babuya apha umntu ezovutha apha kanti umoya kakhulu kanti kumoya wesono babukele ngamazwi ango endifuna ukushiya nawo ndiyanithanda ngothando kwaJesu Jesu uThixo anigcine nifihle kuzo zonke izilingo ezizama unihlasela uThixo anigcine nifihle kulo nyaka sisaphela kulo nyaka 2025 sokuphela siwushiye soqala unyaka uThixo anigcine efamily zenu ndiyabulela uThixo abe nani ngelihle igama lenkosi uJesu Kristu ndiyabonga tata amen amen haleluya hayi ke ngibukela apha ekhaya uzivele umntakantenkulu ephefumula nkosi yam exela evela phaya naphaya kwizinto ezingamandla nazibona into yoba singundonakele evangelini njengoba besitshilo ke ubukela iVelisa TV channel inkqubo ithi The Truth and Reality Truth and Reality show yiyo namhlanje uyibukeleyo mbukela apha ekhaya zazele wazise nabanye ukanti ke sizawuthatha elithuba ke ngokusilibhekise phaa umntakazana sive okokuba yena ingaba usiphathele ntoni kwelaa cala yintoni adinga into yokubana ababukeli phaa ekhaya bangayimamela bayive kwezi siqingatha sokugqibela senkqubo namhlanje egameni lenkosi mntakazana khawukuthathe elo thuba nawe bawo ukuphefumle phaya naphaya egameni likaJesu waseNazaretha khawufumane nje uthi qaphu nje ukwenzela into yokubana sive into yokuba zintoni wena okubona into yokungavalelisa ngazo ebantwini phaa ekhaya besabukele malunga nokuba sike sizama ubuyisa ivalue yevangeli egameni lenkosi uJesu khawufumane elo thuba bawo ndibulele tata ethiwani kalona bonke enkosini lihle igama lenkosi yes babukele ukongeza kule nto ithethwayo andizuba mde njengoko utata seye wamenshina into ezininzi yes apha ke uThixo ukhona endaweni zonke ngamaxesha onke uThixo if ever bekhona physically besoxakeka singabantu ukhona spiritual just because naye uyayazi ukuthi if angakhona physically zininzi izinto disorder enokwenzeka uThixo ukhona kodwa ke thina ke soze simbone ngelihlo lenyama kodwa ke ilihlo likamoya yena uyasibona thina ke asikeke simbone kodwa ke izinto esizithethayo kumele thina sicinge siqaphele because awukwazi ukuqala uthi ulikholwa wenza izinto zenziwayo ushaye ezijive kuthiwa zintoni ezijive zivotsho zayo kuthiwa zivotsho utracke nokutracke kunem-trackings ke ndiva bayibecacisa ngom-trackings kuthiwa khona nom-trackings ewe into ezinjalo tata ushaye nafika igqume enkonzweni apha asijayive awugida ke ugida ntoni uqala thina ugide ngentliziyo enkulu ube kuye ungagida apha kanti ingqondo iphi sethaveni so into ezinjalo ke funeke sizilumkele makholwa nawe usamfunayo uNkulunkulu apha ekhayeni ayisowish ukuthi uNkulunkulu ungamfumana because yonke into yasezulwini naphakade yalapha emhlabeni into etemporal uphila emhlabeni ku-temporal kanti funeka sisebenzele izinto zanaphakade so izulu liyasetyenzelwa njengoko senditshilo bangcwele masizameleni ukuthi uNkulunkulu simonelise naye ukuze asonelise asikwazi ukwenza izinto zehlabathi sikholwa wenza izinto uNkulunkulu angazithandi njengoko utata sesitshilo apha ijive ezinje nezinxibo ulikholwa because i-new generation iyafunda kumele thina bakhule befunda uba funeke kwenziwe ntoni enkonzweni
ungathi ukhonza nje ngapha abantwana ngapha bafunda izinto apha kuwe emveni koko wena wenza into ze-negative. Yes. So kufuneka sihlale sithini si-positive. Ndisho apha mbukele ekhayeni ndiyanqwena ukuthi ungancedakala nawe njengoko sobukele le nkqubo lena yentsindiso. Yes. Intsindiso ke yekaNkulunkulu. Yeah. Sisindisiwe. Hallelujah. Izono zethu zahlanjwa ntoni ngegazi. Yeah. Igazi ke andithethi ngegazi lenkomo. Athi nangela lenkukhu khona lela lenkukhu uthi siyachama kushisa batho beqala inkukhu imqala sicele nami. Xele lo muntu. Ewe. Igazi likaThixo laphuma kuThixo igazi lahlamba thina. Injalo. Yes. Into yokuqala ke nalento yokuthi uzinyanya. uNkulunkulu yephi into yokuqala uNkulunkulu nezinyanya? uNkulunkulu. Izinyanya nazo zithini ziyalifuna ungena ezulu. Qha wena ke awukabisiso sinyanya wena mbukeli apho. Yeah. Nawe uzothi xa ufile ubone uba yinyaniso le yayithethwa phaa kuVelisa TV. Ube uswelekile. uNkulunkulu ngumntu wokuqala ungathi ubonga izinyanya. Izinyanya zibongwa ntoni? uNkulunkulu onombonga nazo phaya zifuna ungena ezulu. Sebenzela izulu usemhlabeni. Ungasebenzeli izulu ufuna usezulu ufile. Babukeli ndiyanifisela ukuthi nani intsindiso lena yeVelisa TV inganinceda apha ekhayeni. Kodwa ke nihlale kakuhle nihlale nibukela. iVelisa TV iyanceda utata apha naye uNkulunkulu uyamsebenzela nathi uyasebenzela. Ningathi hayi apha sithetha amanga yonke le nto le iqiniso kodwa uzoyibona xa isebenzela wena. Yes. Hallelujah. Sibonge kakhulu mbukeli apha ekhaya. Sibonge kakhulu. I don't want to lie. Ndingatsho ndithi Nkosi yam hayi uzivele mbukeli apha ekhaya ngeke ndiwenze abe made okanye ndithi ndawa extender amade kuthiwa ngawetyala Nkosi yam. Ivangeli kumele ibuyele emva apho yayiqale khona. Sesikude kakhulu ngoku. Sivuthe kakhulu ne-keyboard. Savutha kakhulu nehlombe sashimo ingcwele. So lento nyani ebunyaneni nje ukushwankathela sebethethile abapostoli. Sikwiphulo ngoku apho umuntu kufanele ba azijonge indlela akholwa ngayo. Uxhomekeka kakhulu ukuva abantu bathini. Khawukufunda ukuzijonga because kukhona izinto abantu sometimes abangazi bangatsho ukuba ngaba ziyamoshakala. So khawuzame mani ukuzijonga, khawuzame ukuzeyisa. Uyabona le nto njengoba wawuzalwe ungayenzi akukho nto inyanzelisayo ukuba uyenze ngoku. Qha it's just that kufuneke wenze equality ye-decision yakho. Uyazi into yoba you can decide and you can stand and you can be hold and be respected through your decision. And uma udecide usathana nje angeke akuyeke. So kumele wazi into yoba usathana uzoyilwa le decision yakho ngoba efuna ukuthi uyifeyile. So make sure mbukeli apha ekhaya into yokubana awuzilibazisi. Don't waste your time uthi uyakholwa ube ungenzi kakuhle usazi uba wenzi kakuhle. Try by all means, by all ways ukuthi uzeyise. Ukuzeyisa ukuthi uzamele ukwenza lento ilizwi likaThixo lithi yenze. Noba uyeva into yoba wena awukho kwisimo sobuthanda ukuyenza kodwa ngenxa yokuzibusela kuThixo nangenxa yokurhalela into yoba uThixo ingase kakuncede zamela ukwenza lento ilizwi lithi yenze. And sofuna ukushuyanyelwe ngendlela yakho xa ushuyanyela ezinkonzweni okanye xa ufika emngcwabeni ubeke kwakho umuntu othetha inyani uyabhoreka. Uma ethetha inyani ngoKristu uba uyamkelwa uYesu mhlawumbi wena uyacawa okanye xa usindisiwe kuhlalwa kanjani ubhoreka ufuna ukombela. Yimancane ngokombela. Mamela inyani lekuqala ukwenzela uba ikhulule. Ithi iBhayibhile bawulazi iqiniso and iqiniso liyokubakhulula. So there is no way to be released without a truth. Ubunyani bevangeli. Yibo ke bangcwele esibulethayo ke kule nkqubo ethi Truth and Reality Show. I don't want to lie. Sizomane senza njalo ke egameni likaJesu. Each and every Thursday exactly by 2 o'clock. You need to be ready to watch us live on Velisa TV channel ku YouTube. Okwangoku siscreama live ku YouTube.
inkqubo zethu kwiVelisa TV channel sizistrima ku-YouTube egameni likaJesu waseNazaretha. So-ke sisebhizi ke sisenza ninika ke uncuthu mazangwa, sisenza ninika ke inkqubo ezimnandi kakhulu apha ekhaya, especially ukuba ngabe ufuna ukukhula enkosini, enyanisweni ufuna ukukhula enkosini, ekwazini izinto uNkulunkulu afuna zona nezinto angazifuni. Le inkqubo nje yoqala esiyibroadcaster malunga nento yoba sifuna unazisa okokuba abangcwele sibuyile. We are back and we are going to be there up until kuyovalwa. Angeke sisema, angeke sisastopa manje siyoqhubeka kanjalo. It's better ukuthi uzame ukuzidownloadela i-app yakho yeVelisa TV channel apho sikwazi khona ukufaka khona zonke ezi-shows ukwenzela uba ukwazi ubani uzibukelela uzivuselela egameni lenkosi uJesu. Ukanti iVelisa TV channel ivulene iphulo elitsha ke lokubana izolifakela ke neendaba, news readers. Ya sizabe sifumana ke namathuba endaba, sifumana namathuba wemozulu ekuseni, exactly every day in the morning by 7 o'clock. I-weather service sizobe siyinika lapho ku-YouTube. Sizobe siyiposta ke ama-short clip nakwi-social media ezifana nako-YouTube, nako-TikTok, nako-Facebook, onke nje ama-platforms la we-social media. Sobe siyifaka apho i-weather service siVelisa TV channel. Inkosi nibusise bangcwele okwangoku namhlanje ngatsho ndithi ndibamba ngazo zozibini, nangenxa yedatha oyisebenzisileyo wakwazi ukubukela de kwazofika kweli xesha langoku. Inkosi nisikelele nina nemndeni yenu de kweli xesha elizayo. Inkosi ibe nani, ningalibali. Uhleli naye ke uNtlaninge kwiVelisa TV channel. Siyebuya mntasekhaya, ungaphazami. Siyebuya, I don't want to lie. Siyebuya and si-ready into yokuba yonke into sikunike injongo injalo. Amakhasi okuxhumana ke uba ngabe uyanqwena ukuxhumana nathi malunga noba mhlawumbe kukhona umsebenzi onawo ofuna ukuba mawuvele worldwide owenzela uNkulunkulu noma owenzela umndeni wakho omhle noba obalulekile, mhlawumbe umcimbi nje ongazunika ulwakheko ekhaya ebantwini ababukelayo nakuluntu ngokubanzi jikelele, then unelungelo lokubana ungafowunela kulaa nambara ethi ngu-064 nangu-064 722 ibe ngu-8751. Ndiyathemba uzayiphinda ke ukuyibukela ividiyo le ukwenzela inamba luyifumane kakuhle, kodwa sizabe siyifakile nakuma-comments ethu xa sizifaka iintshumayelo ezi kunye nee-programs zeVelisa TV channel. And then ukanti ke naxa futhi ungumuntu ofuna ukusebenzela uThixo malunga nanto lithile, ungaxhumana nathi phayana. Ikhona ne-email malunga nomsebenzi onawo, mhlawumbe osowugcinile kwi-SD card yakho noba kwi-memory card yakho, okanye efonini noba ekhompyutheni yakho ofisa into yoba ungabonwa worldwide, then ungasithumelela umsebenzi wakho kwi-email. Uzobhala nje kwi-email yakho uthumela kuVelisa TV channel Matthew@gmail.com. So kuVelisa TV channel Matthew@gmail.com. So i-email yethu apho ekhaya le ozasifumana kuyo. Uba ngabe ufuna ukubukela ke ama-update leendaba ezintsha esizifakayo kwiVelisa TV channel, mhlawumbe ungasijonga uyivakashele iwebsite yethu enguVelisa TV Pro, and then ndicinga ubeke wathi nje Velisa TV channel Pro, and then bese uthi .365.com, then uzosifumana khonapho ke bese ubukela ke ujonga ne-updates zethu phaya ne-adverts zethu sizifaka khona phaya malunga noba wazi iVelisa TV channel ikunika iziphi opportunities zobungakwazi uveza umsebenzi wakho worldwide egameni lenkosi. Inkosi inibusise kakhulu, siyabonga. Cheerio.